Nagrador na kasubagong agaan pa ni bagong scholars kan Ako Bicol Party List asin Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol sa kursong Organic Agriculture Production. Ginibuan sa indang graduation ceremony sa Elmero Dishe Integrated Farm sa Salugan Covered Court sa Kamalig Albay. Pira sa bagong naproducer na graduates kang partido, sinda Lola Nilda asin John Joseph na labinanggad ang pasalamat sa ipigtaong pagkakataon sa inda kan partido asin kan TESDA. Dakulong pasalamat naga-offer sinda sa ading mga course na di sa mga buro barangay. Adi nga nilang rayon barangay na lang talaga, hindi na kami nagadun ngayon kung namasahe o ano. Amo ang karayan sa sponsor ng Ako Bicol. Maraming salamat po sa Ako Bicol at syempre po sa TESDA sa big opportunity po na binigay po sa Barangay Palanog and sa Barangay Miti and Barangay Bariw. Sana po, marami po kayong barangay na matulungan at wag po kayong magsawang magsuporta po sa amin. Thank you. Total na 75 scholars ang pigpa sa iraram sa training sa laog nin 29 aldaw. Kabali sa mga pigtukdo sa scholars ang tamang pag-ataman nin hayop, pagtanom nin organic na gulayon, pag-ibon nin organic na fertilizer asin iba pa. Presente sa seremonya sina Department of Tourism Regional Director Hervey Aguas, Albay Provincial Agriculturist Chera Rebeta, Kamalig Municipal Councilor Sheila Maridino asin ang Director kan National Organic Agriculture Program na si Bernadette San Juan. Well, ang inot-inot ang pag-congratulate ko sa gabos pong nag-graduate mo niya na aldaw na talagang ready na for our advocacy para sa agrikultura. I'm always pushing for agritourism. Actually, may mga partnership kami kan Department of Agriculture. Kami po ni RD Tornilla, pati po nga ni si Grupo Mingsu Albay Farm Tourism Operators na yan po ang samuya pong ang knowledge sa agrikultura pero pigadugtong mi po sa tourism kasi ini po ang sabing saro na mga project na pwedeng maging sustainable. Binabati ko muli yung ating mga nagsipagtapos at kailangan sila ng ating bayan, ng ating bansa para sa usapin ng food security. So sana po ay pag-tingin nila, patuloy nila yung involvement nila sa agriculture dahil kulang na kulang po tayo ng mga papalit sa ating magsasaka. Sigun sa partido, obheto kang programa na magtaong paglaom sa mga Bicolano na gusto pang mag-adal, magkaigwan ng trabaho asin magkahawa sa pagtios. Dakulaon po ang satuyang pagpasalamat, primero dahil saro po ini sa mga rare na programa na pinag-aopreser kan sa tuyang gobyerno sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol sa agriculture. So kung mahiling ta po baga, may kinaaraman ini sa food security. So kaya dakulaon po ang pasalamat kan Ako Bicol Party List sa panginot po ni Kong Zaldi, ni Kong Jill. Apora sa libreng tuition, libreng insurance, nakaresibing man ng scholars ng allowance sa 160 pesos ang kada aldaw. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.